Juju patturu turu. Arunachal Pradeshor census process March 2026-ot suru oye. 9 tarik March 2026-ot Diyun Circle-or Assistant Commissioner-e ekkan order jari gurinei supervisor ar enumerator appoint gocche. Diyun Circle-or jedokkani adam age sinit house listing process phase 1 census 2026-or ham suru guribatte. Hintu se order-anot tinen Chakma adamo nang no elo. Se adamani olode Modokkonala, Sukanala aro Shillong Pahar. Mane ei tinen adam census-ottun bare raga oye. Ei tinen adam census-ottun bare ragana bisoy loinei ecche ei mo report-tan. Gelle 30 tarik April 2026-ot Chakma Development Foundation of India, CDFI-or founder Suhas Chakma National Human Rights Commission-ot ekkan complaint file gocche. Arunachalo local officials-une ei adamani bortoman solette census-ot no tulon hinei. Ei adamanit 5000-o ugure Changma agon, jigunore Arunachal sorkare arbitrarily, mane nijor icche moto guri census-ot no tuler. Census-or guidelines ijebe je jidu thedo sar, tarare census-ot tulo pore. Census-ot no tulona mane suk subide aro odhikarottun bonchito ragana oi. 9 tarik March 2026-ot Diyunor Assistant Commissioner-e order-an jari gocche, hintu ama Chakma leaders-une ei adammiunore ba tara adamani census-ot tulibatte hissu action loyon guri dega no jai. Hoyek din akkor hobor pa jiyede Modokkonala, Sukanala adamani Josnapur adamo under-e census-ot tulo obo guri. Hintu Modokkonala aro Sukanala adammiune siyan accept no goron. Hitte Arunachal sorkare ba Diyunor Assistant Commissioner-e likhito bhabe hissu no de. Victims-uno ijebe ei somossan Chakma leaders-une Hollongittun phirana pore suru oye, jidu tara Arunachal Pradeshor Deputy Chief Minister loi dega gocchon. Surut adamani census-ottun bare ragana, te ikko hotat guri adamani Josnapur adame under-e borana census-otte, siye victims-uno monot sondeho jager. Josnapur adamot borinei census-ot tulona hono project anibatte gora or nahi, siyan tarar monot jager. Ikkunu victim-une tension-ot agon. Tarare ekjono Arunachal Changma leaders-e sahajjo no gotton. Siye sejot tara CDFI founder Suhas dare approach gocchon sahajjotte. Victims-unor hodani tumi suni se pariba. Te Gamburo sahab, icche hitte thobelade tumi iyot? Te bisoyan ekka hobe ni? Te ami thobolonge bisoyan olode amar je census-an suli age, se census-an loi bahut confuse oi agi ami. Te Josnapuror te part 2, part 1, part 4 gurinei, te mane part 4 ijebe gurinei EAC te census guribela hoi. Hintu ami goda Sukanala, Modokkonala jonogon oi, ami siyen monjur no oi. Ami iyot judi, te judi iyot judi gulle, census iyot mani, ar te judi hinang hoi reke do jibe judi gore, ba hinang hoi, ei Josnapur part 2 ijebe, tubuyo ami mani thoi agi siyen. Te judiyo reke do jibe judi no gore, ami mani thoi no agi, ami sindi iye Josnapur under-ot yo guribong. Te ami Modokkonala under-e judi gulle guribong. Te ei jinissan olode ami confuse oye, senotte ami Subhas sir-ore ami dugor sugo iye, Sukanala Modokkonala. Ei jinis hebar lai, tare ami sengene guri ami onurot guri, te amare dugor sugo iyette, amare sedo tare ami abere diriyen. Oh, accha. Dhonyobad. Poisa. Gamburo sahab, tui huttun? Te jen nahi iyode amar census-o bijoy je soler. Je census-o hinade tara Sukanala bo Josnapur 6 gurine je iye gocchon. Te siyenor hinade mo manuchune more hinade siyenotte manti no batte tara more rekko iye gocchon. Siyotte bile mui hongotte, siyen ami ke Josnapur 6 ijebe ami mani no parir. Mo adame mui bujei no parongor. Siyotte bile mui request gorongor amar Subhas sir-ore. Te iyen ekkena kindly te ekkena amare jigune pare ekkena sahajjo gotto. Accha. Te, accha, dhonyobad. Tri. Odan jiyen nahi hobar sangor mui. Jiyen nahi 2006, 27 je census or. Jiyen nahi EAC order mote ei Josnapur Sukanala manuchun, iye, Sukanala, Modokkonala manuchun Josnapur under-e mane part 1, part 4, part 6 guri banenei te guribar sar. Te ami Modokkonala thene ami manti oi no pari, karon Modokkonalat ami agi, ede amar bek iyot jaga madi ghor bari iyot ami hendene mane Josnapur part 1, iye, part 4, 6 gune sumine guribong. Judiyo ba te likhito je de forward dine government-or likhi de jebade te duk, iye, te ami sere guri paribong. Ar judi he no dile ami guri no paribong. Mod iye Josnapur under guri, bana Mukkit gurinei. Te ami senotte Modokkonat agi, Modokkonat guribar se mui onurot request gorong sir-ore, hi na hoi amare jahate pari Modokkonalat ami hi na hoi bosobas gurinei thenei ami jate census-o ami guri pari, te amare help dido, modot dido. Iyen mor sir-ore idu onurot. Amar Modokkonala Sukonala bisoye ei je manuchun je somoje puri agi, sen jate ami Modokkonalat census guri, iye pattong, somoda oda obone sir-ore mui ei request gollung. Acha. Monjur nei, ami monjur nei. Te hi sale tumi Josnapur under-e census guribar monjur nei? Acha. Bangla yo Josna, Modokkonala bajile Modokkonala. Modokkonala. Acha, acha, acha. Thik age. Te tumi hoi se ban tomar hi hi age? Acha, obo, thik age, oi. Modokkonala aro Sukonala adammeune approach gurinei CDFI founder Suhas da National Human Rights Commission-ot 30 tarik April 2026-ot complaint an file gocche. CDFI complaint anot jini tuli docche sini olode ei tinen adam sorkare recognize gocche official notification issue gurinei, aro ei tinoan adam 1981 aro 1991 census-ot o tulo oye. Se loge sorkari hagoj potro yo ei adammeunore issue gora oye. Se CDFI complaint anot hoyede Arunachal sorkaror ei action an mane 5000 Changmare census-ot no tulona se arbitrary. Bekkune hobor po AICSU President Drishyamani Chakma je Bangladeshor Sontu Larma baje dile ta hamani guri de ba Facebook Live-ot enei Suhas dare jiyan pai hoygi. Jemon Suhas dare Arunachalot no lage, te unwanted, tare Arunachalo Changmaune de no paron. Sini mitte prochar, false propaganda, mui Arunachalottun siye mui hoi parong. In fact, Drishyamani Chakmai Arunachalot most unwelcome. Arunachalot jekke jekke Chakmaunor bipod ejer, sekke bana ikko manuj agede Changmaunore protect gori ejer, aro ejo song gore, sibe olode Suhas Chakma. Ecche Modokkonala aro Suganalar adamor manuchchune Suhas dare ba CDFI re tara somossatte ta sidu ecchon, tare approach gocchon, siyene proof gorede Arunachalo Changmaune, specially jigun victim, Suhas dar contribution an hobor pan, aro ta ugure bicches age, hono jone help no gorle te goribo hamakkai. Victims une Suhas da sidu ejana mane iyeno mean gore bagi Changma leaders une, including AICSU president, victims unore hono sahajjo no don, tara problem ani somadan nigilebar. Siye pare biline hoyekkan bor bor hoda hona usit noi, mithya prochar guribar nange oleyo. Aro Chakma Reporter-e hobor peyede je nahi false information prochar gotton Bangladeshor Sontu Larma cadre suno maddhome Bharodot, tara ugure action lo obo. Satro unor iyen monot ragana usit, Hollongi scamster une honodin tara nije sign no goron, Facebook Live-ot no ejon false information dibatte. Hintu tara dojora manjore sini guribar convince goran, false story ligibatte ba hobatte. Judi hono jon Hollongi scamster unor trap-ot pajo, aro hono offense ba duj gorile, tumiye legal problem face guribade. Te iddur hoine ecche report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.